Díomh a fáistí, fáilte go dtíon tinolaniu seachtanála áling eile chuirteach bibh go léir agus ag an scoilir fad Tásúlm gur deir seachna áling go sa rion mar tá sé fós go háling inis agus tásúla go méid seachtain anmhatha goibh beag dúthlan nu ag techt ar nínas be mid is súlgur mór le sin. Lenarmh leis an obair agus buine í tanmhas an rion. Slán! Páidir ná máideanna in ina mnéair agus a bhic agus an spurd níú amen. Aia tá grá a go dom, bíon tulam de lá iste ihe, bhhálam grá a chuirteid gach nóméid déon lá, bhhálam tú a heasamh a athir cariglam. Amen. Díomh a fáistí agus fáilte chuig stair na seachtaine agus an teachtain seo táimid ag fearm faoin fear seo. Cé haon fear seo? Seo Pádraic Sarsfield nó Patrick Sarsfield. Agus tá sagam go anam clúiste go timpeall ar leabhán go háir leis an cumúlta scoil amnathe ina dhé. Ach cén fá cén bantá aige le leabhán. Well, léir muid fí an bant leabhán a dúspóire, ba as i leabhán dáchlan bhí conaí ar na sair séalaigh i leabhán agus is spáim díobhanis cén áit. Tá mbeidh seo ar log anam .ie agus is sráid bhaile leabhán. Tuaimach bí ganin. So seo leabhán, so is seachlumm sa sráid bhaile. Agus feiceáil bhar ar móthir seo tá an siopa Centran seo agus tá AIB an seo agus Bank na HÉir an híos go mbun, go taobh hir an sin feicimid sean relic agus in aclis an sean relic tá forthach an seo cinnte sin fergnamh atá tiitemas a chéile sean organmh agus be an seo go raibh Coslan agus teach ag na sair séalaigh. Inniu tá teach nua ann leis nua tá an teach seo fós breis is gá céad bliain d'aois ach tá conaí sin seo ar ambassador na hiodáile in Éireann. Agus bíon cead a gundal seach agus breú timpeall in mí man for neadar mé sin ag toirlim líana is agam ach bhí mis an nuirí agus min an breanú ar an sean forthach an seo áit breibh conaí ar na sair séalaigh. Nis ní is cínte ar rugach Pádraic Sarsfield le hain i leabhán bhí an clán sach ever mar sin bhí go leor te acu ach ar aonos sin an bantá aige le leabhán. Nis céir a rinne sé agus cén fá go sé cáile. Well, be saidir é Pádraic Sarsfield agus háart ag 300 bliain hin, háart ag 69 bhí sé ag trid ag cogadh timpeall na hÉireann, cogadh a bhí an idir rá rí Sassanach. Ceaglóir bhí Birch a géirí bheith mar rí ar hasna, rí James agus ba Catholic é James agus rí William agus ba Protestúnach é William of Orange. Agus tháinig an trid go hÉireann mar cheap James go mbeadh go leor cabhar ann dó tuaisc gur Catholic é agus bhí go leor éireann ag trid ar son James agus bhí cáiliúil ann i séideag nócha i gcúnta na mí cath na báine agus bhuaigh rí William an caisin, dimig James leis go dtí an rank agus an sin bhí Pádraic Sarsfield a gceannas ar an arm agus lean siad rá ag trid agus ar deire ghéal Sarsfield i limnach bhí trid acu i limnach agus bhí hínig siad conra sinna fágléimiid a cúnta an chonartha ar limnach nó de Tracy County tuisgur hínig siad conra an sin agus de réir an chonartha seo bhí cead ag Sarsfield agus na saidú eile imacló go dtí an rank agus bechóir go mbeadh cearta ag Catholic an sin in Éireann ina dhé sin ach ní raibh níor lean siad an chonra sin, so ní raibh cearta ag Catholic ina dhé sin. Ach ar aonos sin an scéal Pádraic Sarsfield. So na sair séalaigh an cumúlta scoil i leabhán amnathe ina dhé ach féic ar an lista seo freisin cumúlta scoil i Méal Feirste, in Ord Vacha, Kirkgig sin leabhán, Gaillimh, Kildare, Gá Ceann Mayo agus Tipperdown. Agus ní amháin sin tá baile ann i Gceanada amnathe ina dhé, Sarsfield, Ontario. An baile iomlán amnathe Sarsfield de bhór Pádraic Sarsfield. Agus cén fá mar tháinig éireannach go dtí an baile an uptake seachtó car agus dosca sé ifig an fuist agus glí sé Sarsfield ar. Mar sin anam an baile fós inniu. Nis an fá bhfuil mo aigean seo hí sa cúniad ná, bhí me caint libh hana méad ar foiointí agus foiointí príomhastara agus foiointí tánasteacha. An tála sin ar fád a formé ar an idirlíon méad ar Pádraic Sarsfield is foiointí tánasteacha sarí sin, mar sin daoine ag scríomh faoin am ní rudí a tháinig díreach ón am, ach foiointí príomha sin
rudí a tháinig díreach ón am sin, agus tá ceannaí sin agam tá bonn agam. Tá bonn agam a bhí ann ag an am ar bhí James Marie nu a gcuí bheith Marie ar hasna, so tá bonn seo 3 bliain díis, bhí sé déanú é i 16 agus tá cinná scéal ag an targad seo, mar tá roiinthátas na bliain seo timpeall an éireann agus plítar agad gunnaí ar nó gun money. Agus de raibh dalamh an scéal ná gur gonnearna James a chuid roiintach chuid gunnaí a lá agus rinne si buin as den tuisgur sé gréamach as agad sin scéal a rénos. Ach tá ceanhhaí seo agamsa agus níos an mééis an eáil roiha ach feice sé thuúsigh bór si ddrimarrátíh ach sé scrífa 16 ag an bór an bblion. And she got 3x salor in the sagan gilin shin on law better chuku law the me beatlim mar hisig bonin show taught May skrife. Glor is just a lord has suhum this James agus tá J or skrife on canal suhum this a V James to James Royal Newwood Kimmersion. The Rheinschke or team T ni fel mission a mach agus an T vela tá pictor de den far hain the James. Shut an ri gref Port Sarsha ag trid ar a hon agus fecamid ag an tíb an seo der sé Jacobus a dó sin an legend o James tuisgur gur captacle cé bhíh sé gus an legend agus ar an tíb an seo der sé dai gracia nó cinnte sin de réir tilde tá sé mar ri de réir tilde agus sin a fictor agus tá ban seo 3 a blion díis foiointe príomh dara tuis go háig sé díreach chun. Agus an isis tuigeann sibh scéal Port Sarsha. Hey gach duine! Mis arás a rís le clas mata eile díomh ag an uair seo ag buintú sádas cro. Féici ar seo. Díomh, pís a pápéir atá an agus tá dímint geartha amach sa lór. Nú cearnóg ag brethir péislí bhleiningtar. So ag úsáid an pís a pápéir seo tá tosach an clas a imirt de bháin diad de gréthar a griffór, agus i gceann tamlín daoine eile. So beag pís a pápéir weit mar seo leis an díimiid ceartha amachchas agus ceorcail ná pís a pápéir eile tá mis tríos ceann dó bhíanamh. Agus an ceiste chuirtí tú ar do bháin na diad ná, an féidir leatsa an ceorcail seo a chuir tríd an peil seo. Agus tuair dó bhí. Na tá se sin dó dhéanta feicir sin. Ní féidir an ceorcail a fille, ní féidir sin dhéana sin sé tíir. Sa céim bailach a bhfuil siad chun i seo a átas teach tríd an peil. Well, tá mis se chun a bhégan ionta go heispáintíh. Féal an pápéir ile mar seo. Agus seo an clás. A níos tá chun é ile, sais chun an pápéir a lúba agus é fille mar seo. Déanana mé sin a ríist, so bhí sé mar seo agus an sin tá chun an pápéir féal a trasna go dtí bhfuil sé mar seo. Agus an sin ag breathnú isteach ann tá chun pís a pápéir a bhoga pís a beag pís a bhoga go dtí go bhecinn tú peil. So déanana mé sin a ríist. Pápéir mar seo, filé mar seo, trasna mar seo. Ach an isis, ní féad an peile ag go fáil, just thairn amach pís a beag. Go bhecinn si go suail seo. Agus an isis féicear seo. Nú ta-da! Sin conas pís a pápéir ceorcail mór a chur tríd cearnóg beag. Tá sulla an go bhfuil tanfas sin slán!
Troella. Good. Say. Shot. Loma. Hey. No. Tree. Hey. Shot. Troella. Hey. No. Tree. Car. Good. Say. Shot. Sheena and Mark. Hey. Low. Tree. Troella. Hey. Low. Tree. Troella. Hey. Low. Tree. Carter. Hey. Low. Tree. The copy. Hey. Low. Tree. Watch it. Hey. Low. Tree. Hey. Booger. Hey. No. Tree. Hey. No. Tree. Go. Hey. No. Hey. No. Tree. Hey. No. Tree. Hey. No. Tree. Nabuela. Hey. No. Tree. Hey. No. Tree. Nabuela. Mashiv. I'm not with Kayla. So, hey, go, hey, go, tree, harash. Hey, go, tree. Hey, go, tree. Go, Kapoka. Hey, Canterna. Corner. Hey, go, tree, car. Hey, go. Hey, go, tree. Then lava, so, hey, go. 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 Díomh agus fáilte roimh go dtí Cistinn Ciara, tá béhín sa Cistinn, conas tá tú béhín? Ok, an bhá. Right, céin focail tá tusa ag féile miniu ar an mála. Siopa. Ok, so nuair ecinn tú an focail siopa, cad dhéanann tú? Cuireann tú an solas ar siúl? Siopa. Milk an solas? Siopa. Oh no, Siopa. ein or go dagan tú, I dro an solas seo, dearan tú an focail? Siopa. Goma, agus féic, ritmer é seo freisin, just curmar dá lena fumana difriúla, so tá béhín ag fearlam cad is bríla A, I, O, agus U. So déan an list seo dom, béhín, an list buí, go. T, Ta. L, La. N, A, Na. C, A, Ka. agus in cean déarnach? M. A. Ma. Ma an a wa. Well, céirt faoin cean seo, U, C, U. Déan an cé cean eile? U. Agus S, U. Su. T. U. Tu. L, U. Lu. an a wa. So an diggin tú na fumana sin, Ta. an diggin, Tiggin. tiggin, right, a riding trasta an seo. Agus seo cúpla cléir támid ag imirt le faoi láthair, támid ag spríle alphabet lotto, superhero lotto, match and spell, agus is brawling crazy chefs. Sin just cúpla rud das ó Orchard Toys. Mud ag buint allsoltas tú, agus ceann siad leis an meabhair, leis an spree agus darnóí, leis an a beater agus na phonic ar fad. So má tá si bhríomh a mo ag sipatóach do ríis agus fecinn sibh na Orchard Toys is fiúid. Now, just chun na tricky words a healbhú beagání níos mó, táid chun an cléthe
seo a imirt. Right, mis an díos le buí, béhín tusa an díos le gurm. Carcolár, a ráileat. Caher. Cahar. Pain. Do. Níl, tusa ag an tús. Hain, dó, trí, cahar. Cad é sin? Egg. Egg. Right, dothaig isteach egg. Tusa an sin. Right, mohiant. Dó. Hain. Dó. Okay. Hey, sin mo ceann. Air. Tá mé chun é sin a gathú isteach. Right, leat. Tusa ag egg. Cad a fuair tú? Yeah. Right, le mar raibh sé. Níl. Ó egg. Cur a bhéir ar egg. Egg. Now, léims sús sé cín. Pain. Do. Níl. Pain. Hain. Do. Tree. Caher. Gooey. Shay. Bhí tú egg anseo. Hain, dó, trí, cahar, cúig, sé. Cad é sin? On. Ní. Knee. Ní. Agus tá seans amháin eile agat mar fuair tú ihre. Shay. Right, cat an díos le. Cúig. Hain. Níl. Hain. Níl. Hain. Níl. Hain. Hain, dó, trí, críoch, tá tú críoch na ha. Mathú. Now, té tríd na focail ar fad chumsa le feiscint an bhfuil tú mar an bútar is fear. Cad é sin? On. Agus an cean seo? Air. An cean seo? As. V. Á. Ka. G. G. Is. Is. L. E. Le. N. I. Ni. T. U. Two. S. A. Sa. Agus cad é an cean sin? Shut. Anna wá. Slán, babín. Slan. Feici mu tú go luath. Ta. Slan and. Slan. Breithléanta don seachtain seo bhí an lána going an tatan seo bhí tóban I ran Geirdre ran go dó bhí sé naí bhí Jack O'Grifa I ran cuimhe a 10 bhí Cillian O'Dúsa a 6 I ran Karen bhí Nicole Nigonal I ran cuimhe bhí si 10 bhí Arno Rahlig I ran Emer a 9 bhí Tiger ran Diane a 7 bhí Caitlin I ran Geirdre a 10 Bhí Aoife I ran Geirdre ran go dó sin a bhí si a 9 agus bhí Taig I rang níomh I rang go cúig an sin 30 agus Jodie I rang Jacinta bhí si a 8. Brela son a bh go léir. Bhs bhfuil an raibh cá a deas go léir sin. Slán!